ciao la mascherina porco devo far benzina per farvi capire il degenero ci sta un ktm 125 ci sta un busserello 70 rotaggio un htm 125 rotaggio una p 102 che rapporti a corto che porco 2 esplode qual è? li teniamo da aspettare chissari adesso li siamo persi aspettimogli ma zio con Matteo Matteo mannaggia la mal... ma che porco addaiu no vabbè regà sgravato ma quanto gira ma guarda il pelo che fa la montagna regà secondo me ne arriviamo non è possibile ma lui come cazzo fa con la petta a salire qua sopra? non ci sargo io sarà un lungo viaggio ma non l'altro ragazzo ma andavo a raduno? se state chiesto raduno le macchine a moto non l'abbiamo capito? e in teoria il ritrovo era tipo adesso però ci manca mezz'ora per arrivare e 20 minuti è tutta sta strada così porco yuhuuu guarda a me Emanuele e quanto? Emanuele? se ne sta andato uno se ne è andato ne rimasero in quattro ma alla fine ne rimarrà soltanto uno quello spero riesce io vabbè per Matteo è tipo un rally gli occhi di un vero endurista quanto vuole fare un impennata da 1 a 10? no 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 bellissimo Matteo ragazzo con la pella davanti starà squagliando il motore che fa? che fa? che fa? che fa? che fa? matto ma io voglio un enduro che cosa che stai facendo? si ma io voglio un po' che fa? bello partito d'ingarellamento partito d'ingarellamento partito d'ingarellamento partito d'ingarellamento Porca madosca, Maria, non so se un faccia Lo sai che diventeremo tutte e due ktmi, sì? Ktmari? Contro tutti i pronostici siamo arrivati Regà, che opera d'arte C'è, questo qua, sono tutti quanti i caschi di tutti questi mezzacci che stanno qui Stanno tutti là dentro Grande Matteo che c'ha l'ape E niente ragazzi, stiamo andando ad uno Qui ci sta giù E questo mona qui si è dimenticato della mascherina Quindi adesso dobbiamo trovare una mascherina E niente, adesso noi ci divertiamo un po' And I call back Niggas tryna flex Tell me that I'm lost I'm located in the back though Don't even wanna check Niggas don't wanna call it a day I coached me and got shit to say Talking to me like you wanted to stay When they come back around and you still trying to play Go and break it down for a nigga Go and break it down just a little Had love for a nigga but they study playing games with a nigga Study throwing names for a nigga One time for you niggas and I'm going with my stash Trying to make it last Farts overflow like they did in the past Ain't with me, they still trying to ask Fuck you all know about me Fuck a nigga bitch up before the OZ Shit I keep it low key Many people saying that they know it Like there's plenty of the shit I ain't see Catch me overseas in the fucking white tea Bitches say LaVelle man I really want the D Niggas say LaVelle man I really wanna see Y'all know about me Stress keeps building Blood stops flowing Got me Gun of a bullshit Stress keeps building Gun of a bullshit Gun of a bullshit Gun of a bullshit Ma si accendono? Averto? Boh, se li accendono pure? Che dici? No, no, no Si accendono? No, no Si accendono? Si accendono? Grazie.